Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sibawa messureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki silessureng siruntu pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca. Iya memeng napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de to lupa untuk sining silessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih silessureng. Mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para pendatang baru yang baru bergabung di Lisa Ridwan Channel 65, jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, mammuare Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur yang sudah berdonatur ku Lisa Ridwan Channel 65, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Mammuare malebbi dalleta silessureng nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka maneng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining donatur elo mabbere silessureng, iya tona mancaji pemmali, iya tona mancaji donatur, jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkuling nomor rekening silessureng di nomor rekening 488101013656537. Jadi mammuare pabbereta silessureng malebbi-lebbi dalleta nalaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napada engka maneng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining silessurekku, silessureng wedding walakki, iyanaritu baca-baca passappo silibiningeng watakkale atau passappo watakkale silibiningeng silessureng, mammuare mabbarakka, nengka pada manekki nakkamasei, tentuna napada manekki engka najajini silessureng, nengka manekki terhindar pole anu masalah silessureng, nasaba engkana matu patalo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala silessureng. Jadi untuk sining silessurekku, tata carana pake silessurengnge, iyanaritu ku lo meloki jokka ga atau loki matinro silessureng, tapappa limatta, nappa taseppung nappasetta, pura taseppung silessureng, tabacani surah Al-Ikhlas tiga kali, tabaca Al-Falaq dua kali, An-Nas satu kali. Ku purani silessureng tabaca, nappa tabacani silessurengnge dehe monrie, sebelum tassappuru ko watakkaleta atau sibawa indo anakta atau keluarga silessureng. Nappa tabacani makkedae, Bismillahirrahmanirrahim. Alepu majjajareng tettong, riolo, ribenreng, rimonri, tudang ri laleng watakkale. Nurung pabbirasa, Muhammad mallebbang, Allah Subhanahu wa Ta'ala pangancuru, wala passappo assilibiningeng A I U sadda mammulang, mapparewe agi-agi rewe maneng ri mememmu. Allahu la ilaha illallah, baraka la ilaha illallah, kun fayakun. Nakko purani ro silessureng, talani ro silessureng, ero pura taseppu, nappa tasappuru ko manaleta atau keluargata, nakko purani silessureng, mammuare mabbarakka silessureng. Nasaba pole kutomi tu patalo ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala silessureng, weddikki najajing silessureng. Dan tentunya saya selaku admin juga minta maaf sebesar-besarnya bila mana ada salah-salah kata yang tidak berkenan di hati, ada pada apa silessureng. Nasaba to biasa mi tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan tentunya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih buat semuanya tanpa terkecuali. Ucapan terakhir daripada saya tentunya selaku admin, permintaan maaf sebesar-besarnya dari ujung rambut sampai ujung kaki, dengan ucapan terakhir daripada saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.